Амгалан үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Мүнөө бидэ Онон хатан эжынгээ эрье дээрэ байнабди. Тиигээд энэ түүхэтэ газар гээшэ. Мүнөө үдэрэй манай дамжуулгын айлшан гэхэдэ, энэ тоонто нютагаа, иигээд түүхэеэ ехэ һайн мэдэхэ, шэнжэлһэн, үни заяан одоол 40 гаран жэлэй туршада шэнжэлжэ байһан Виктор Балдоржиев. Виктор Борисович, мэндэ. Мэндэ. Виктор Борисович, энэ хаана байна гээшэбибди, юун гэһэн газарта байна гээшэбибди, хөөрыт даа. Энэтнай юун гэхэб даа. 1863 онһоо 1895 он болотор нэгэ томо толи хэһэн Оросой гүрэндэ. Тэрэ Оросой гүрэндэ тэрэ толимнай Оросой нэрээр «Географическо-статистический словарь Российской империи» гэжэ. Под редакцией Семёнова-Теньшанского. Там работало олон зон хүдэлһэн тэрээндэ. Олон учёныйнууд, востоковедууд. Тиихэ үедэ. Тиихэ үедэ. Тэрэтнай тиихэ үедэ одоо хуу зүбшүү зон байгаа. Өөһэдөө хүлөөрөө ябажа. Өөһэдөө хүлөөрөө ябажа, хуу үзэжэ. Энэ газарые нэрлэһэн. Первая ставка Чингисхана гэжэ. Эндэ байһан. Тэрэ тэндэхэнь, ну, дүтэхэнэй эндэхэнь добо байна. Тэрэхэн доботнай первая ставка Чингисхана гээшэ. Тиигээд тэндэ бэшээтэй байха, эндэһээ Каракорум абаашаһан гэжэ. Һүүлдэнь тэрэ ставкаяа. Һүүлдэнь тиишээ ошоһон. Һүүлдэнь тиишээ ошоһон. Тиихэдээ, значит, вот это место напрямую связано с тем большим Каракорумом. Тэрэ тиимэ холбоотой байна. Тиихэдээ тэрэ дэлүүн болодог эндэһээ нэгэ 15, 16 модо байна эндэһээ, дүтэ байна. Дэлүүн болодог хуу баруун бэеэр. Но буряадаар хэлэхэдэ хойто бэеэр гэдэг. Ононой хойто бэеын газар. Ононой хойто бэеын, Онон эргүүн гол, тэрэтнай эндэл юунэй, Монголой ехэ импери гэнэ гү даа. Түрэһэн юм лэ даа. Эндэ бии болоһон юм. Тиимэ ехэ түүхэтэй. Тиигээд мүнөө һая мэдэгдэжэ байна. Хотя 800 жэл болобо. Тэрэнэй һүүлээр үни хуу мэдээд хэлэжэ байхаар зон байгаа, тиигээд мүнөө аяар 800 жэл ямар нэгэ тэнэг ямар зон байгаа гээшэбди. Тэрэ академигүүд, юухэниинь, ном юухэн бэшээтэй хуу байна шүү даа. Хуу хэлэһэн шүү даа, хаана бэ гэжэ. Хаана юумэниинь, хаана байдаг юм бэ гэжэ. Тиин тэрэниие тоохогүй, тэрэниие уншахагүй, мүнөөшье болотор уншаагүй. Тиигээд лэ хуу өөрынгөө юм лэ һанажал. Тэдэмнай тэрэ үедэ үзэжэ байхадаа, тиигээд тэдэмнай юун дээрэ баһа үндэһэлжэ үзэһэн байна гээшэб? Баһа урдань баһа бэшэһэн нэгэ түүхэтэ домогууд юунүүд байна бэ? Тиимэ, урдань Яким Бичурин гэжэ, 1600 жэл саашаа гараһан. Потом Бантыш-Каменский гэжэ, первый русский архивист, архивай юм хүн. Тэрэ изучал все сказки. Эндэ бэшэһэн зонуушын сказки назывались. Эндэ бэшэһэн донесения, доезды всякие. Тиигээд тэрэхэн юм, на основе архивов Цинской империи. Тэрэ Хитадай архиваар. Тиигээд бүхы историмнай, тугаараа хэлэжэ байгаа юм даа, бүхы историмнай испорченный телефон боломшог даа. Нэгэниинь тиижэ хөөрөө, нүгөөдэнь өөрынгөө юумэ нэмээ, гурбадахинь хаанаб дуулаан, тиигээд нэгэ юумэ бэшээд, тиигээд лэ хуу буруу болоһон шуу даа. Тиигээд энэшни вот тэрэ самый конкретный газарһаань би абажа, тиижэ тиимэ вывод хэнэ. Тиигээд би ганса бэшэ, олон зон бэдээ, олон зон. Тиигээд мүнөө болоходонь 40 гаран жэл монголнуудта би, тэрэ монголой зонуудта, монгол, бидэ өөһэдөө монгол гээшэбди. Монголой зонуудта тиижэ нэгэ доказывал хэхэ. Мүнөө зүбшөөжэ байна. Хуу дадал ябаһан даа, би ябаһан дадал. Тэрэ дадалда ехэ ой, хабсагай газараар. Не то что амитан, хүншье ябаха аргагүй шуу даа. Тиигээд тэрэ уулын эхые, например, буха тэргээр шэрэжэ, хайшан, ямар буха тэргэ тэрээр ябахаб даа. Ну. Тэрээр ошоһон буряадуудтнай 100 жэл, мүнөө жэл Дашбалбар юухэн, 100 жэлэй, 100 жэлэй хэжэ байна. Тиигээд лэ партида Чингис хаан хэрэггүй, монголнууд хэрэггүй, тиимэ түүхэ юумэн хэрэггүй. Тиигээд лэ тиимэ үе саг байгаа. Тиигээд тэрээр болгоё гээд лэ, тэрээр табишье. Тиигээд лэ байһан юм лэ даа. Это тэрэтнай политическая история гээшэ. А реальная история вот такая. На самом деле тиимэ. Тиихэдэнь тэрэ Эргүүнэй голдо Чингисэй шулуун гэжэ байна. Хуу мэдэнэ гээшэ тэрэниие. Это же известно же. Чингисов камень на берегу Херхереи лежал. 1802 ондо тэрэниие олоһон. Олоод, абаашаһан 1832, 36 ондо һэн гү, абаашаһан. Би тэрэ түүхэ баһа һайн мэдэнэб, эндэшни. Юундэб гэхэдэ, Орос гүрэнэй түрүүшын мүнгэн, серебро. Эндэ олоһон юм лэ даа. Тэндэ Нерчинском... Үбэр Байгалай хизаар дээрэ. Да, Нерчинскэ заводто. Тэндэ Крестовка гэжэ нэрэтэй хада байха. Зосоогоо хуу хооһон, хуу абашаһан. Тэндэ серебро добывали юм лэ даа. Би тэрэ хадын доронь би байһан би. Жил я там. Работал, ага. Тиигээд тэн тэрээр ерээд лэ, ойлгошоо лэ, эндэ дүтэ, значит, Эргүүнэй хүн байна гэжэ, а. Тиигээд лэ энэ Эргүүнһээ монголнууд гараад лэ, иигээд лэ тэрэ Эргүүн наашаа гараад лэ, Онон Ехөөгөөр гээд ябаад лэ, дээшээ бодоо, һөөргөө буугаа. В общем, энэ газараар лэ ябаа. Тиимэ юм лэ даа, тиимэ түүхэтэй юм лэ даа. Тиигээд эндэ һая тэрэ Чингисэй шулуун гэнэ, ха, Чингисов камень гээд, тэрэ шулуун тэндэ байһан гэжэ һая мэдэгдэбэ, ха. Тиигээд тэрэнэй дүрсыень мүнөө Шэтэ дээрэ асаржа буулгаа. Тиигээд үшөө нэгэ дүрсыень баһа Херхерэйнгээ эрьедэ табиха гэжэ. Тэрэтнай эрьедэ бэшэ, Херхерэйн хотодо. Хото. Херхерэйн хото гэжэ байха. Тэндэтнай, тэрэтнай Хасарай хото. Хасарай хүүгэдэй хото. Есүнхэй гэжэ байха. Есүнхэй гэжэ нэрэ нюуса тобшодо, монголой нюуса тобшодо нэгэ раз нэрлэгдэһэн байха, бэшээтэй байха. Гурбан аха дүү байһан. Байһан. Тэрэ нюуса тобшо һайнаар уншаһан хүн хуу ойлгожо байха. Саашаа дээшээ тэрэ Эргүүнээр ябаатнай Бальжуунай нуур байха. Бальжаа гэжэ хада байха. Зээрэнэй хүндэ гэжэ байха. Хуу байха, бүхы юумэниинь. Тэрэ нэрэнүүдынь. Мүн нэрэ, мүн ябаад хаража байхадатнай. Тиигээд шулуунууд, мүнөөшье болотор хаяһан шулуунууд, бүхы тэрэ Приоргунье гэнэ гү даа, хаяатай олдожо байна лэ даа. Эргүүнэй голой шадар. Но шулуунууд, бэшээтэй шулуунууд байха. Хүнэй хэһэн шулуунууд байха. Тиигээд олдоно. Тиигээд тэрэниие мүнөө нёдондо би экспедици хээм би, томо экспедици. Хинган Хэнтэй гэжэ нэрэтэй. Тэрэ энэ Хинган тэрэ байна. Тэрэ баруун тээмнай Хэнтэй байна. Тиигээд лэ энээнэй дунда бидэ байнабди. Энээнэй дундал это полностью, это территория зарождения Монгольской империи гээшэ. А зарождение чингизидов, это берега Онона, Онон эрье. Эндэ. И Эргүүнэй эрье. Тиигээд лэ тэндэ Хасар байһан, Түмэгэ, Кондинский городище байна. Түмэгэ гэдэг байһан гэнэ. Тиигээд тэндэшни анханай сагта ородууд малтаад хуу. Серьёзные, очень умные археологи копали, но они вряд ли были заинтересованы в монгольской истории. Не знаю, чем они были заинтересованы, но они очень образованные люди. Сильно копали. Тиигээд, и, к сожалению, там не было ни одного монгола, ни одного бурята вот нашего не было. И всё. А я с 84-го года вот так ездил, всё это дело изучал, смотрел, камни переворачивал. А в прошлом году организовал вот такую экспедицию. И вот со мной люди, которые ездили, вот, Цырен Балжинима байна. Вот он в прошлом году загорелся создать этот камень, изучить вопрос, создать и поставить на Херхеринском городище. Это он первый человек, который шагнул за пределы округа и республики. Шагнул. По-настоящему түүхэеэ мэдэхээ һанаба. Ондоохон округой, республикын хүн ябаа юм ааб даа. Ажал юумэ хэжэ. А вот тиижэ шэнжэлжэ ябаһан хүн үгы, байхагүй. Гансал Балжинима мүнөө гараад лэ хэжэ байна. Ажалынь яһала бүтэжэ байна, но трудновато, но бүтэжэ байна. Тиигээд Балжинимын хойноһоо олон зон ерэхэ байха гэжэ би тиижэ надеюсь, һананаб. Би өөрөө нютагаараа баһа прародина округ гээшэ гү даа. Бидэ тэндээ ерэһэн зонуудбди. Тиигээд лэ һанадагби, олон буряад наашаа ерэжэ, энээгүүр газар абаха гэжэ. Берега Онона и Аргуни должны быть оживлены. Люди должны брать здесь земли. Ямар ехэ ногоон байнаб, а? Эндэ юу, хони, мал тэжээхэнь гү, а? Газар гээшэ даа. Аргунь особенно там ордо дүүрэн. Би мүнөө һанадаг, юундэ монгол ерэдэггүй юм бэ? Анхандаа бидэ Монгол ошожо үбһэ сасадаг гээшэ бэзэбди. Тиимэ. Мүнөө договор заключаад ерээд, эндэ ордо малаа хаража байгыш. Үгы бшуу даа, хуу Петербург, Америка юугээ хуу ябаха. Хаагууршье ябаашни, нютагһаа дүтэ юм байхагүй бшуу даа. Тиимэ даа. Тоонто нютагһаа яадаг. Тоонто нютагһаа дээшэ байхагүй. И знать, мэдэхэ өөрынгөө түүхэеэ, этносой, этногенезэй, этногенез. Этногенез гээшэтнай это пространство, на котором образовался народ. На каком пространстве мы образовались? А это пространство не 19 тысяч квадратных километров, маленькая точка округа, или ещё что-нибудь там другое какое-нибудь, да, Агинский, Буряад Улус ехэ, а. Это 6 миллионов квадратных километров. Вот на этом огромном пространстве мы все кочевали, воевали, дружили, там падали, поднимались. Вот тут мы. Нүүдэлшэ арад. Нүүдэлшэ арад. Бидэ эндэ зон болоһон юмбди. Тиигээд, в конце концов, энэ жаргалтай. А тэрэ Кондинский городок ещё имеет значение и для всех монголов, и для бурят конкретно имеет. Хори бурятууд имеет. Потому что в том районе, в районе села Кайластуй, в 1594 году по Тугулдуру Тобоеву, а по Вандову Юпсунову в 1603 или 7 годах перекочевали бурятууд, хори бурятууд. Хориин зонууд, 11 хориин, 11 эсэгын хоридууд зөөжэ гараһан наашаа, тэндэ. Тиигээд мүнөө тэрэ Кондинское городище гэнэбди. Тэрэмнай буряадаар оршуулхада, тэрэ түүхыень гээд шэнжэлээд ябаа һаа, Хүндын ордон гэнэбди. Ну, Кондинский дворец гэжэ хэлэнэ гээшэ ородоор. Ну, Хүндын ордон болоно. Тэрэтнай хилээ, Аргумнай иигээд хубаагаатай гээшэ дундуураа. Половина Китая, половина России относится. Но в то время не было ещё этого, граница не проведена была, но тем не менее река же была же. Через эту реку Бальжан хатан зоной Дайхун тайжа гэнэбди, вот её. Зоноо дахуулаад гараа гээшэ тэндэһээ. Тиигээд тэндэһээ Хүндын ордон хүрэтэр 140 модо. Бэшэ ябаха газар байхагүй. Гансал иимэ хүндэ байха, тэрээр ошоо. Тиигээд мүнөөшье болотор харгы байна гээшэ даа. Бидэ харгы ехэ, мост ехэ барихадаа, тэрэ анхандаал хүнэй ябаһан газараар хэнэ гээшэбди. Тиигээд тэрэ энэ бүхы энэ түүхэтэ газар юумыемнай мүнөө оршон үеын энэ шэнжэлэгшэд, учёнууд гэнэбди, ехэ эрдэмтэд ерэжэ баһа үзэһэн байна. А тиихэдэнь энэ июнь соо хоёр академигүүд, профессорнууд, профессора Китайской академии наук. Нэгэниинь хошууд монгол, Сэнгэл гэжэ. Хошууд монгол гэжэ, тэрэ ойрат гэнэ гү даа. Ойрат монгол. Но манай эндэ хальмагууд гэдэг, а. Тэндэ үлэгшэ хальмагууд, хошууд. Сэрэгэй хошуундаа ябаһан зонууд. Тэрэ угһаа гараһан. А тэрэ, ну, Сэнхай, Хүхэнүүр лэ байна, а. А тиихэдэнь хоёрдохинь шахар монгол, монгол эхэнэр хүн, Бүргэд гэжэ нэрэтэй. Тиигээд хэлээрээ ойлголсонобди, а. Би мүнөө монгол юумээр, хитад юумээр ябажа, яһала монгол зоной хэлэнээ үшөө ойлгодог болоһон, а. Ехэ зоболонтой, зоболон үгы. Тиигээд тэдэ зон ерээд лэ, Хирхира городищедэ, тэрэ Хүндын ордондо унажа байжа мүргэнэбди даа. Нютагаа ерээбди. На прародину свою приехали. Тут жили наши предки же, а. И тем более они очень сильные специалисты по монгольской истории. Им я больше доверяю, а. Вот в русской истории написано, что написано на Чингисовом камне? Что ты после похода на Сартулов же, это Средняя Азия, а, тут Эсэнхэй выстрелил на 335 алданов, и всё. А тэрэтнай, на самом деле, это смотр войск был. Был. Там бүхы монголой ноёдууд өөдынгөө түмэнөө асараад, а. Ехэ смотр хээ, это перед нападением гэжэ тэрэ хитадай академигүүд хэлэнэ гээшэ даа. Перед нападением гэжэ. Не до нападения, перед нападением гэжэ. Тиигээд хээд тэрэ юундэ, Эсэнхэй выстрел, ну, проверяет. Ну, вот. Тон шанга хүсэтэй сэрэгшэдээ элирүүлжэ. Элирүүлжэ, аха. Буудаһан гэжэ. Тиижэ бэшээтэй байна гэжэ. Яана. Тиигээд тэрэтнай эндэшье байгаа тэрэ юунүүднай. Эрдэмтэднай. Эрдэмтэднай эндэшье байгаа. Потом Тыва ошоһон, аха. Мүнөөшье болотор бэшэлсэдэгбди. Тиигээд намда точно юун гэжэ бэшээтэйб гэжэ намда хуу эльгээгээ. Тэрэниинь хуу бии. Тиигээд мүнөөшье болотор сашалдажа байдагбди. Ну, хөөрэлдэдэгбди хаяа. Тиигээд тэдэмнай, ну, Хитадһаа ерээд, аха, тиигээд Монголой баһа тала үзэһэн гээшэ гү, үгы гээшэ гү? Үзэһэн бидэ. Баһа хуу үзэһэн. Хуу үзэһэн бидэ. Им я больше доверяю, потому что они очень серьёзные учёные. Ехэ һайн эрдэмтэй зонууд. Потом юундэб гэхэдэ, нюуса тобшомнай юундэ нюусаб гэхэдэ, тэрэтнай гансал монгол мэдэхэ юм лэ даа. Ойлгохо. Ойлгохо. Айлбарилха. Бэшэ яһатанай хүн ойлгожо шадахагүй. Например, ну, Поздеев, һайнаар үзэһэн зонууд. Тэрэ ранние востоковеды Ленинградской школы могли знать. Они потому что, они же писали учебники по монгольскому языку, ехэ хэһэн гээшэ бэд даа. Поппе, Поздеев, там, Пелио, француз, Груссе, там, Ольденберг, эндэ Котвич, Руднев. Вот они всё это могли знать. Но более всего знают, чувствуют и понимают монголы сами. Сами. Сами монголы понимают. Тиигээд бишье тэрэниие багахан хошоншо һэн гээ. Тиигээд довольно хорошо понимаю. Эндэ болоһон, эндэ болоһон гэжэ. Тэрэ непонятное слово легко расшифровать. Тэрэ юун гэжэ, но хуушанай үгэ байха, там по словарю сводишь, за 1000 лет меняется только 14% слов. В любом языке. Бэшэ юумэниинь зандаа үлэнэ. Основной костяк остаётся. Тэндээ гээд үлэнэ. Но. Зэ, зэ, ойлгостой. Тиигээд эндэ гээд ерэхэ намар, сентябрь һарада ехэ хуралдаан болохо байна гээшэ ааб даа. Энэ бүхы энэ Чингис хаанаймнай гээд лэ, бүхы монголшуудай, буряад-монгол арадай гээд лэ түүхэ баһа шэнжэлһэн гээд лэ ехэ суглаан болохо байна. Монголһоошье ерэхэ, Шэнэхээнһээшье ерэхэ, Хитадһаашье ерэхэ. Тиигээд тэрэ хуралдаан хэр хэрэгтэй гээшэб, хэр иимэ асуудал гээд, энэ мүнөөдэрэй байдалда гээд хэрэгтэй юумэн гээшэб, юун гэжэ һананабта? Хэрэгтэй, хэрэгтэйшье, ямаршье юумэн хэрэгтэй юм ааб даа. Энэшье юумэн баһал хэрэгтэй юумэн. Тиихэдээ тэрэтнай минии һанахада, минии 40 гаран жэл шэнжэлжэ үзэһэн юумэмни ябаа ябаар энэ болобо. Вот энэ болобо. Би тэрээндэ хүхинэб. Тиихэдээ баһал тэрэ энэ олон 800 жэл соо зонууднай элдэбын болоно гээшэ даа. Тархи юумэниинь хуу ондоо болоно, элдэбын, ябаа ябаар энэ округ ехэ болобо. Округ гээшэнь Агын аймагшье мэдэхэгүй. Агын аймагтнай юу, энэ Хилэ хүрэтэр хүдэлдэг байһан. А тиишээ Тарбалжай хүрэтэр байһан. Ехэ байһан. Тэрэ Агшаагаа, Кыраагаа район хуу ородог байһан. Тиигээд мүнөө гээд, мүнөө гээд залуу гээд үетэн, манай гээд үе гээд ургажа байһан гээд үедэ юун гэжэ нэгэ юрөөл хэлэхэ байна гээшэбта? Энэ түүхэеэ гээд яагаад гээд абажа, гээд шэнжэлжэ, үзэжэ, яагаад? Знать, очень хорошо знать историю своего этноса и этногенеза для того, чтобы развиваться. Очень хорошо знать мировую культуру, языки, точные науки и идти путём ускоренного развития. Мы люди отставшего развития, а современные возможности позволяют, одинаково дают возможности развиваться. И развиваться. И в нашем народе, в монгольском народе ни одного лишнего чужого человека не должно быть. Все братья и сёстры. Ши агынши, ши энэши, ши тэрэнэйши, энэши уже. Вот вообще это надо исключать.